Snăn lŏ hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul ƀuôn sang Dega drei. Hlăm dôk hlăm djăp čar, đa hlăm čar Siam, đa čar Dap Kngư, đa čar Amêrika. Kâo čiăng yăl dliê kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei hdĭp anei, hlăm ih đŭng hlăm wa anei Dega News anei. Snăn, anăn ih srăng, ih dlăng trăn. Anăn kâo čiăng blŭ kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Si ngă arăng ktư̆ juă arăng ngă jhat, drei hĭn lu snăk. Snăn. Kyuadah drei, dơ̆ng mơ̆ng đưm tă hlâo dih. Drei dôk hlăm phung Diệm. Drei jing phung Diệm, drei dôk hlăm cách mạng, leh anăn jing phung cách mạng, phung cách mạng, leh cách mạng arăng si, arăng mplư drei. Drei amâo thâo knhal tuč drei hĭn, bŏ dlê, bŏ lŏ. Ƀiădah drei ăt mâo klei khăp mơh. Nhà nước, nhà nước, nhà nước, nhà nước ta. Si ngă ih thâo mơ̆ nhà nước ta. Anăn ñu mthua mơ̆ kơ ta leh, ñu mthua mơ̆ kơ phung ƀĭng drei leh, phung Dega leh, ñu ưu tiên. Ñu anăn ñu ưu tiên čiăng mă ai drei, čiăng drei mâo sưng, knŭk kna ñu khăp yơh, ƀiădah ñu khăp. Đe leh djŏ amĭ kăm ja, djŏ ama ti mông, ƀơ̆ng jai, kuăč jai. Snăn ñu lač kơ mnuih drei leh, ñu lač kơ biă mơ̆ng hlô mnơ̆ng. Snăn ñu bi mdjiê drei leh sa čô hlô mnơ̆ng mơh. Snăn. Bi phung anôk, phung, ya, phung Yuăn klin anei. Ñu mâo Aê Diê ôh ñu. Ƀiădah mâo mơ̆n phung Yuăn ñu mâo Aê Diê ñu thâo lu tơ sang, ƀiădah ñu amâo dưi ngă. Snăn. Anăn sa čô dua anak anăn ƀĭng ñu leh ñu čiăng bi mdjiê anak čư̆ čhiăng Dega drei. Mơ̆ng đưm dah hlâo Aê Diê ñu kla leh kơ drei drei čar Dap Kngư anăn. Anăn drei ƀuh leh thŭn 2000, dơ̆ng mơ̆ng 2001 leh truh ară anei hĭn. Kâo ka yap leh, dơ̆ng mơ̆ng đưm dah hlâo dih. Dơ̆ng mơ̆ng ară anei pia nuk phŭn tô dih, ti dôk hlăm klei dôk, phung ñu pia Yuăn Việt Nam Cộng Hòa anăn. Drei mâo mơ̆n sang Aê Diê, drei bi ƀĭng. Leh truh anăn, leh ñu dôk, ñu blah, ƀuôn čar dưn ñu blah, sa čô Yuăn, Yuăn phung ñu phưi lui dih. Truh anăn ñu pia Yuăn pia leh vũ khí pháo quảng ñu lui, ƀiădah mâo ti dơ̆ng phưi kơ Yuăn ñu ƀăng hlăm dưn dih. Snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn hĭn ñu kiă kriê bi dlăng êjai mông ñu ka lu, ñu ka djăp anăn. Ñu mplư drei. Ară hĭn ñu bŏ leh, anăn si ngă drei mâo mơ̆ sang kkuh mpŭ Aê Diê. Mâo mâo. Ƀiădah drei kkuh mpŭ đăo Aê Diê ñu lač ka tôn trọng drei ta vâng phục nhà cầm quyền. Anăn, snăn klei bhiăn ih thâo ih amâo thâo ôh klei bhiăn. Drei đăo leh klei bhiăn Aê Diê mơh, 10 mta klei bhiăn drei kăn klei juăt mơh. Klei bhiăn 10 mta klei juăt. Drei pia klei juăt, drei pia klei bhiăn. Drei lač klei đăo mơh mơ̆ng ƀăng êgei, ƀiădah hlăm êlam drei mâo klei đăo, drei mâo pioh Khua Yang Yêsu hlăm ai tiê drei. Yêsu jing khua kơ drei. Drei kơ ngă drei pô jing khua Yêsu Aê Diê. Čĭ thâo. Tơdah drei jing khua, Yêsu jing khua drei. Drei đăm pơmĭn nah kơ lăn ala anei. Leh jih jang đru drei. Snăn. Anăn hĭn ơ jih jang phung găp djuê êpul, phung ayŏng adei, mah jiăng, hlăm dôk, hlăm čar Dap Kngư ară anei hĭn. Ară anei hĭn lah, mei đuĕ hlăm čar Siam anei, kyuadah arăng bi pĭt arăng ngă jhat. Mei ƀuh leh klei anăn. Anăn mei đuĕ. Dah mei dôk arăng kơ thâo ñu mdjiê. Ñu mâo lu yơh anei lu ayŏng adei, mah jiăng drei. Hlăm phung mnao hĕ, hlăm êlan dôk, êlan diñu anăn. Ñu pia vâng phục nhà cầm quyền, vâng phục nhà cầm quyền, là nhà cầm quyền là như là từ Chúa ban cho không phải là, không phải là từ thượng đế. Ñu tự ñu pô. Tơdah phung, leh anăn nhà cầm quyền anei dơ̆ng mơ̆ng Aê Diê, ñu amâo ngă kơ mnuih ôh. Kâo lač ih thâo. Anăn hĭn phung đăo, ngă kơ phung đăo mơh. Phung amâo đăo, ăt ngă mơh. Phung, nô, phung knŭk kna dơ̆ng, ñu pô čăm pô biêng kơ anei, kơ drei mơh. Tăm čĭt phung phat dơ̆ng, phung anăn, phung ngă yang anăn dơ̆ng, ngă kơ phung đăo mơh. Či dưi dôk. Ih mĭn kơ anăn. Ară hĭn pơk čir čua lah ma čil, lah ma pun lu mŭk tao čih arăng diñu soh. Ih nao lăng êa mâo êa ih, ih nao lăng hma mâo hma ih, ih nao lăng čư̆ mâo lăng čư̆ ih. Ih nao ih mă kyâo mâo mă kyâo ih, ară hĭn kyâo ih bi. Đất nhà nước, đất nhà nước. Ară anei ƀai anei, anăn drei đăo kơ ñu lač đăo tui Mi, tui Prăng ñu lač. Đăo ñu lač klei bi kdơ̆ng ñu lač. Anăn, hlăm čĭ drei mâo klei bi kdơ̆ng, anăn drei čoh, hă. Hnơr arăng msĕ si hnơr ăč čăm rơtai anăn, hnơr čô gơ̆ duah êwa, duah sôr gơ̆. Anăn hĭn kâo mơh, ơ jih jang phung ayŏng adei ară hĭn. Lah phung čar dôk hlăm čar Dap Kngư, brei ih mĭn, ƀiă, brei mâo klei lŏ kŭ ƀiă. Tơdah arăng ngă ktang ih, čăp ktang ih, amâo dưi dôk, ih duah êlan gơ̆, leh anăn čiăng tlaih ih. Tơdah ih amâo dưi lah, ih bi gĭr kơ lŏ gŭ, ih đuĕ amâo mâo, sĕ sĕ đa tlŏk kŏ. Hriê brei nah, sŏk hră brei ƀai kăn mâo mơh. Arăng dôk anăn ta ih đuĕ. Leh ih đuĕ anăn phung đa đuĕ hiu brei nao anăn. Hriê dôk ung. Đa hriê hiu duah mô̆, đa mâo nợ klei. Mâo arăng thâo, arăng thâo jih, dŭm anăn arăng mâo giải quyết kơ ih ôh. Klei tpă jih anăn. UN ñu pia, ih tơlơi, UN ih mtao, pia Liên Hiệp Quốc. Tức là Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc là pia Liên Hiệp Quốc ñu sa lăm, kbưi, tai. Yua leh arăng đru drei hŏ. Leh. Arăng pia mâo phŭn kơ̆ng jăn đầy đủ đàng hoàng. Leh ih dôk leh arăng ngă jhat. Leh ih arăng thâo mơh. Ih bi mĭn bĕ, ih phải mâo tôn trọng hlei dôk, ih dah ih đăo Aê Diê, ih phải tui hlue klei jăk klei bhiăn. Ƀuh ih. Tui hlue klei bhiăn Aê Diê. Ih đăm tui yơh hlue mnuih, mnuih ñu thâo čĭ, thâo luč, thâo ngă, thâo rai. Drei đăo leh đăo Aê Diê, drei khăp, mnuih thâo đru tăm drei. Hlăm klei Yuăn pia là Thi Thiên, chương 146, câu 3 đến 4, ñu čih arăng. Đăm knang kơ mtao kiă kriê ôh. Ñu mtao kiă kriê, tơdah arăng mă êwa ñu, ñu srăng tuč wĭt kơ ƀuh arăng, ñu djiê. Leh ih knang Aê Diê. Ih đăo Aê Diê kah, Aê Diê ñu thâo đru drei. Ñu thâo mgang drei. Ih đăo Aê Diê leh, ih mâo klei knang mnuih dôk. Nah, yua ôh. Yuăn pia là tin Chúa phải yêu thương người. Anăn Yuăn pia. Ih đăo Aê Diê drei mâo klei khăp, mâo klei bi đru drei. Drei ih đăo drei mâo klei klih, klei kčuôt. Anăn ñu mâo jing tah. Ñu mâo jing tah. Dah drei mŭt dah hlei, ih đăo hlei, ih tui hlei, tui hlei pô anei pô dih. Dah ih tui hlei phung Mi, tui hlei phung Prăng, tui hlei phung Đêga, amâo mâo bi mtlaih, amâo mâo bi đru đăo. Tui hlue Aê Diê leh khăp kơ drei, khăp kơ djuê ana drei. Anăn Aê Diê ñu tui anăn. Ñu pia klei soh, ih thâo klei soh. Yua leh lu mnuih ñu blŭ soh, ñu amâo djŏ tui si klei bi jăk. Cái từ ñu pia Hy Lạp và Grec ñu pia čăt ta ah. Čăt ta ah anăn jăm không chuẩn, không chuẩn, không chính xác. Lu anei pô anei snei, pô anei snei, pô anei dih. Ñu amâo djŏ, msĕ si amâo mâo gưt asăp Aê Diê anăn, Aê Diê lač đăm ƀơ̆ng anăn boh ti krah anăn war anăn hŏ. Ti ƀơ̆ng ih srăng djiê, mta ka khăl. Ƀiădah amâo mâo asăp Aê Diê, leh mâo asăp yang jhat leh. Nah, anăn ñu ƀơ̆ng mâo klei soh. Ară anei hĭn ta sĕ mơh, ta bi ta djŏ leh. Drei soh hlăm klei anăn. Ñu amâo djŏ klei mĭn hiăp đuôn anei. Mâo klei bi blah ngă tăng snăk. Dăng phung knhâo anei. Čô leh čô djŏ, čô leh djŏ anăn jing kơ mnuih ta amâo djŏ, ƀiădah ta mă klei Aê Diê blŭ ñu amâo djŏ chính xác. Ta đăm knang drei pô, ta knang klei. Klei Aê Diê blŭ, leh jing ñu chuẩn hĭn. Ƀiădah ta mă klei Aê Diê blŭ leh jing pô anăn hĭn lu mnuih ñu bi mthuah kơ klei Aê Diê blŭ anei. Thậm chí là sa rơbŭk klei pap arăng kăn mâo. Si kơ blŭ snăn. Arăng hĭn là phung đăo, phung khua pô mtô ñu lač hiu mă klei soh arăng mđung ƀai Facebook. Ăt mâo. Anăn soh leh anăn, tơ ñu mâo klei pap, klei khăp Aê Diê leh. Mâo klei khăp, klei pap Aê Diê, anăn jing soh klei Aê Diê blŭ leh. Si snăn Aê Diê lač. 2 Pêtrôs kơ 2 ñu blŭ si ngă. Hlăm 17. Aê Diê amâo mâo hơưi kơ anak, phung dĭng buăl ling jang ôh. Aê Diê amâo hơưi. Ñu amâo hơưi lah. Hlei pô ngă soh, amâo gĭt nao săm nao war pui. Săm nao war pui. Kâo lač ih pap snăn. Hlei pô ngă tui si klei Aê Diê blŭ. Anăn ñu djŏ. Rất chuẩn ñu pia, rất chuẩn pia, rất chuẩn đích. Tức là phŭn kơ klei ñu pia, klei soh anei. Tội Yuăn pia, tội lỗi là gì? Ih amâo thâo. Klei soh si arăng pia klei soh. Klei soh, si soh ta pơhiăp. Soh bruă ta mă. Ñu amâo djŏ tui anăn amâo djŏ chính xác ôh. Ñu arăng anei ñu dôk phŭn dôk thâo arăng pnah anăn. Arăng kleng ñu, arăng kliêng ñu, arăng ñŏk ñu djŏ. Arăng hĭn dôk, čăt lŏk. Ti nao hàng nghìn cây số, ti nah djŏ mơh. Nah, bi drei dôk jăk dah klei phŭn mơ̆ng đưm đă hlâo sĭt. Arăng hĭn lu phung đăo drei. Drei đăo dôk Yuăn pia mê đi, Yuăn pia dôk đing lah. Kâo lač, ih đing, mâo yuôm, ih đăo Aê Diê, đăo Aê Diê, sa Aê Diê. Mâo leh yang anei, mâo leh yang čư̆, mâo leh yang ia, yang mjŏ. Ih thâo mĭn Sôl. Hlei trôč êa prĕ anei yơh. Y-Samuel hă. Êrah mơ̆ng ñu mĭn ñu klei pô. Ñu čiăng ngă nao klei čiăng klei dưi, ñu nao knang kơ mjâo. Ba đa đơ. Ñu pia thần Ba Lanh. Leh anăn si ngă ñu dưi mơ̆ ñu ngă. Anăn ñu djai, anak ñu, mtao ñu, Leh anăn tuč ñu mdjiê ñu pô mơh. Ih ƀuh yơh. Knang ñu pô, knang kơ mnuih anăn. Knang kơ Aê Diê. Snăn msĕ si Y-Đawit ñu knang Aê Diê, ñu mâo klei dưi. Msĕ si phung ih čar Êjip, arăng bi đuĕ leh anăn Y-Môis, arăng Aê Diê yua Y-Môis, bi mtlaih ñu anăn. Knang tuč ta ăt mâo knang hmư̆ asăp Y-Môis. Hmư̆ asăp ñu pô. Knang kơ klei ñu pô. Knang tuč si ngă jing. Aê Diê brei leh 40 hruê, knang tuč ta jing 40 thŭn. Weh, bi ktŭng. Ya soh, soh Aê Diê. Ya Aê Diê amâo dưi bi rai, Aê Diê bi rai. Anăn mâo klei si Yuăn pia điềm báo một cái, anăn leh, ñu mâo leh, arăng ngă arăng hưn leh. Tal sa Aê Diê mơ̆, ya lip, ênuk Y-Nôê. Tal dua, Sôđôm Gômôrơ. Weh, tal tlâo, ti anôk phung Israel đuĕ hlăm čar Êjip leh djiê ƀơi ti arăng. Srăng tuč anei Aê Diê bi srăng bi kmhal hŏng pui. Amâo dôk ôh, ƀiădah hlei pô ngă djŏ tui si klei Aê Diê, klei Aê Diê pơhiăp, drei mă phŭn, drei blŭ jăk, klei bi pap kơ tăng dŏ ta, Aê Diê srăng bi mtlaih, drei mă yơh, anăn Khua Yang, drei dưm Khua Yang Yêsu Krist, drei hlăm ai tiê ta, ta đăm dưm ôh ta pô, drei mâo klei bi pap, khăp lŏ gŭ, đăm mă klei soh arăng ti anăn. Anăn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê, leh đŭng kŭ jih jang phung ayŏng adei, kăp hmư̆, leh Dega video anei, hŏng klei klă, klei jăk jăm ta soh, ih pap brei, klei djŏ, ih čăm mă tŭ. Tui anăn.